Mandilithathe lithuba ndibulise kumhlambi kaThixo umzimba kaKristu ngegama elihle lenkosi yam uYesu Kristu. Amen. Bazalwane bam, namhlanje bendicela into yokuba make sabelane ngelizwi uThixo alityhilileyo enhliziyweni yam. Ibililizwi eli ebendilifunda ndogqiba ndigqithe kulo, not knowing into yokuba eli lizwi lilizwi elibaluleke kakhulu, ngoba sendiyile nto ndiyiyo kwafuneke uYesu ayolenga emnqamlezweni afe ukuze kuzuzeke mna. Eli lizwi laziwa ngumntu wonke, nangoku abantu balindele i-Easter, whereby eli lizwi bengalifakanga ngqondweni kakhulu, ili lizwi eliqhelwe ngumntu wonke. Kodwa ke eli lizwi lingamandla kuthi abo bakholwayo kuYesu Kristu. Ndifuna ke ngoku ndabelane nani ukuze siqonde phana pha as umoya oyingcwele ezalityebisa eli lizwi. I'm not gonna be long, but ndizobeka njena ii-points ezithile ndogqiba ndivale ndiboleka indlebe zenu. Thank you, ndiyabulela. Ndizalifunda ke ngoku eli lizwi. Eli lizwi lifumaneka kwincwadi yakwabasekorinte bokuqala, yivesi yokuqala, isahluko ngo-18. Eli lizwi xa ndizalifunda lifundeka olu hlobo. Lithetha apha eli lizwi amandla omnqamlezo. Into enditsalileyo kweli lizwi kuthe kothethwa ngamandla, ndaqonda uba into yokokuba andikwazi ukugqitha kweli lizwi up until ndicele umoya oyingcwele andityebisele ngalamandla, ngoba ewe ndiya-understand into yokokuba amandla ebekhona, but njani. Ndiyambulela ke ngoku uThixo athe wandityebisela ngalamandla. Ndifuna ke ngoku ukushera eli lizwi kunye nani, ndithathe loo mizuzwana ndogqiba ndivalelise. Thank you ngokundimamela. Ngu-18 ithi, kuba ilizwi lomnqamlezo libubudenge okunene kwabatshabalalayo. Niyava bazalwane? Kuthiwa ilizwi lomnqamlezo libubudenge kwabatshabalalayo. In other words, yonke into ethethwa ngomnqamlezo kubo iba yinto nje. In so much siyayazi into yokokuba noba kuphina kuba nzima ukuthetha ngomnqamlezo, because abantu bakusengela phantsi, abantu bakujonga ngenye indlela. Isizathu sokokuba bakujongele ngenye indlela because of ubudenge obugcwele ezingqiqweni zabo obenziwa nguSathane, esenzela into yokokuba abantu eli lizwi bangalifaki engqondweni, balithethe njena kodwa ingabi into eserious kubo, not knowing into yokokuba ukuba banongena kule nkonzo uThixo afuna ubangena kuyo, ufuna ubafaka kuyo, bangaphuma ekutshabalaleni. Because xa usengela phantsi inkonzo yomnqamlezo, whereby uThixo wenza iinzame zokuba mawuzuzeke ukuze uhambe indlela zikaThixo, ukuze ubuye ube ngumntwana kaThixo, ukuze uThixo abe nguThixo wakho. But loo nto yayingasoze yenzeke uYesu engakhange agqithe emnqamlezweni. Yeyona nto eyabangela into yokuba today kubekho ezicawa zonke zilapha naseMotherwell naphina na-overseas. If umnqamlezo wawungekho, ngekungekho cawa, even you yourself ngowungekho. Kodwa siyambulela uThixo ngenceba athe wayenza, wafu Yesu wavuma, no? Wavuma
waya emnqamlezweni. Yabona ke ngoku ukuya kaYesu emnqamlezweni siyazi kakuhle into yokokuba uYesu azange axhathise. uYesu wazambela wade wayofika ekufeni. Zange abrikse because siyayazi ukuthi lento yomnqamlezo yayiyipunishment eyayisetyenziswa kudala. Ukuba umuntu uthe wona asiwe emnqamlezweni, babexhathisa ke abanye xa sendicinga. Kodwa uYesu azange axhathise. Why engazange axhathise? Because wayesazi into yokuba kukho abantu ayobakhulula phi ngokufa kwakhe phi emnqamlezweni. Ngobani na abo bantu? Ndim nawe. But uSathana wenza into yokokuba le ndaba yomnqamlezo, eli lizwi lomnqamlezo, ibe yinto njena engakho serious kuthi. Siyifunde njena but singayifakeli ingqwalaselo okokuba ngapha komnqamlezo kukho ntoni na. Mamela ke ngoku ndizofunda ke ngoku enye ivesi. Yi-same verse but izawuchaza ke ngoku mandifunde. Ithi ke kodwa ke kwabasindiswayo thina aba lingamandla kaThixo. Abasindiswayo, in other words, abasindisweyo lingamandla kaThixo. Bazalwane, you must know ukuba usindisiwe, uyazazi ba usindisiwe, kukho ipower uThixo ayinstolisileyo empilweni yakho. You must know uYesu akasoze afe nje ibe lilize abe uThixo kungekho nto athe wayenza ngokufa kwaYesu. uThixo made sure into yokuba kwabo bakholwayo kwilizwi lomnqamlezo, he made sure into yokokuba invested the power inside of them. Esenzela ntoni? Utshaba lungakwazi ukudestroya into ephakanyiswe nguThixo. You must know lo ndawo ukuyo. Xa uzaziyo ukuba usindisiwe, unepower kaThixo elapho kuwe. Akufunekanga ke ngoku uSathana xa eatheka ucinga into yokokuba uThixo is not in you. Uyava kuthiwa lingamandla kaThixo kuthi. Xa kuthethwa ngathi, it is not outside but lingaphakathi. There is power elawulayo inside of you. There is power enqoba onke amadimoni kaSathana xa ekuhlasela. Qha le nto ifuna into yokokuba wena uzazi ukuba une-power from above. Awukwazi ukusindiswa nguThixo uze ube empty empilweni yakho. You must know ithi thina ke bantu basindisiweyo lingamandla kaThixo, which is there is power in us. Njengoba ulapho kuloo ndawo, you must know ukuba there is a great power of God in you. Ungazideleli. But uSathana will make sure into yokokuba wena uzimatanise nabantu aba-ignore the power of God. Akufanani wena nabo. Wena unenye ipower, but le power ilapha kuwe uyinikwa nguThixo. Akasisindisi njena uThixo ogqiba angasixhobisi. Qha sibethwa kungazi into yokokuba sihamba emhlabeni sigcwele ngamandla kaThixo. Sigcwele ngamandla kaThixo. Akasindisi uThixo engasebenzisi imandla akhe. Kwa the fact yokuba thina siyasindiswa, we understand that there is power engapha, which is low power, yipower kaThixo. Ngamandla kaThixo athe wawa installer in your life.
You must know into yokokuba wahlukile kunabantu abachabalalayo. Wena akuchabalali ngoba wakholwa kwilizwi lomnqamlezo. Namhlanje usindisiwe simply because wakholelwa kwilizwi lomnqamlezo. Wafa uYesu esenzela into yokuba wena ungafi, so you will not die. Qha ke ngoku xa ufuna ukufa uza kufa, but uYesu, he died for you in order for you to not die. Xa uSathana eza kukothusa, uSathana ubagqibile abanye bayatshabalala nangoku, and uthe make sure into yokuba abantu sebesecaweni batshabalale, kodwa wena mntana kaThixo usindisiweyo, lento ikukusindiswa yiprocess, ayipheli, iyaqhubekekeka. Ukusindisa qho, wakusindisa usesesibelekweni sikamamakho, nangoku usakusindisa. Insindiso ihamba nepower. Yeyiphi le power? Ngamandla kaThixo awa-instalileyo empilweni yakho. Inkosi yoxolo mayikusikelele ngegama nangenkosi lenkosi yami uYesu Kristu. Amen.